Ассалому алайкум. Барои бо бизнес ва имкониятҳои фабрлик завқманд шуданатон миннат дорам. Ман тайёр ҳастам ки таҷриба ва донишамро ба шумо омӯзонам, кӯмак кунам ки ба орзуҳои худ бирасед ва мақсадҳоятонро амалӣ гардонед. Mana духтарои азиз, картамам гирифтам, ҳозир калома снимат мекунам, шумо видео мекунам. Mana. رو ابنبی و صبری خان امروز پلوشون سنیمت کردن 17,000 سومون من جوای یک اون خود دروغش نیست من تبریک رضای نیافتون بر نصیب کند اره مولدید Ассалому алейкум, духтарои азиз. Ман ҳол як сол нашуда аз ширкати фабрлик ба кор кардастам. Ростика ман бовар надоштам. Қадар пул мегирам. Афсӯсанди ман ҳамаш риёи духтаро мана марҳамат кор кунитон. Соҳиби ҳамеша пулоша ҳастам. Пули урусия айн бисёраше дидагӣ будам, неки ягон майда хурсанд набудам. Пули тоҷикия дида ҳамин қадар хурсанд шудам. 5 сол боз Тоҷикистон наомада будам, наомада пулума гирифтам. Mana doktora aziz, imroz Ergasheva Umrinso, starший директор Ploshona girifta A-bank. Mana doktora aziz, harakat karda shumoyam نیست. Miqi balo kunton zvaynxoy navkushayton. Harakat kunton doktora mana 17,300 somon giriftosiyam. In realni Mana Gulbahorki giriftosiya. Mana haqiqat, mana rost harakat karda shumoyam hamiqil puloy kalon girifton doktora aziz. Nasib kunar iloyim ro'zoy naqd istifoda biling. Rahmat. Fabrik rost ekanmi? Haqiqatan ham rost ekan, Faberlikning pullari bular qizlar. Bundan buyog'iga faqat oldinga hammasi 200lik 31 ming so'mda yechib oldik. Bundan buyog'iga Tarazim ahlida hech bir ayol changga botib ishlamaydi. Xudo xohlasa mana shunaqasiga hamma qiz bolani shunday ish bilan ta'minlaymiz. Faberlik va 5. Assalomu alaykum духтаро, mana man bonusama giftam. Injanda 16,000 so'm. 7 moh kor kardam, 16,000 so'm bonusama mana giftam. Hozir A-bank. Sizlar hammaga salom. Bugun men наконец-то kelib mana Faberlikdan bonusini, oyliklarimni oldim mana. Ura Faberlik. Hamma aytadi mana Faberlik Laxatron, Faberlik piramida, Faberlik aldaydi deydi. Sizlar mana men uyda o'tirib shu natijaga chiqdim, erishdim hammasiga. Faberlikka ishoninglar, biz bilan qolinglar. Hammaga omad. Фабрлик ин яке аз имконияти беҳтарин барои сохтани бизнеси худ мебошад. Айни вақт бошад бо натиҷаҳо ва дастгирие ки ман дар командам гирифтам мефахрам. Дар ин ҷо шумо метавонед на танҳо даромад ба даст оред, балки роҳи худро ба сои муваффақият бисозед. мақсадҳои худро муайян кунед ва онҳоро амалӣ гардонед. Пас биёед сар кунем.